He, nyi sishorongowa. Wala tsitsaha mtru anambia amba tsirongowe. Tsitsaha mtru anzia amba tsisirongowe. Nakojo mwambiani. Tsena ntsi mwambiani. De wanyu wantru mfanyao hazi lâcheté ya Mtsamdu. Na wanyu mnaika msinizia lâcheté, mtsozuwa munizie. Tsena munizie mkatwa. De ntsi mwambiani. Ile mlishe twabia ya peyo mlo nayo. Mlishe be Isirisa, ina aibu. Kweli, kweli. Kweli, kweli. Mtru alo Maore hunu, avinge mwana gunu moja wa ntsohole. Amba ashijo saidie zifami zahe. Musubutu mumzie la douane vavo, amba mtsa mumlivise tsena la douane. Iyo tsi la douane tsena, be wo widzi. Iyo tsi la douane tsena, be wo widzi. Guni moja la ntsohole. Mtru alivinga kojo saidie zifami. Baanda iliyo amba kamushinda mwainunua. Wakazi wanunua para shintru wala. Wasirivinga ujo saidie zifami zatru. Msirilivise la douane. Ah, uwo widzi. Uwo widzi. Babu namlishe twabia iyo. Namlishe widzi uwo. Vani nsidisa suala rena. Vanu wanyu sirikali ya Ndzuani. Sha tru ni shipara ohanyu ntrini? Ne, namnambie. Sho ni shipara wasi, wakazi wa Ndzuani. Sho ni shipara ohanyu ntrini? Ata mwana gunu wa ntsohole unu. Mtsa mumlivise la douane. Nyi tsi mwambiani. Tsi masikini ori de Ndzuani. Iyo ike lazima vahila wa mtru apashe ande Dubai, aje avingi zimali, mumlishe angie nazo bure. Labda tsonda tsodza rahisi, wakazi wa pare wanemeshehe. Be tsi hukamba mtru ahila Dubai aja, mumsumrengi ya ntani za marike, ata ikamba kashinda aregia tsena Dubai. Na yo lâcheté yatru, yo tsi lâcheté ya shi Dar es Salaam, wala ya shihindi, wala Thaïlande, yo lâcheté ya shindzuani. Lazimu mfanye qualité ta wanadamu, rijue rivitsane, rijue rienshi, rile harimwa taabu ivo, bo wantru walemewa. Hi wanyawe. Hi. Afa vanu wanyu mana muswafi ntrini sirikali? Muviri wa za hulivisa. Mulivisa ata kamusipara tsina za hulivisa. Mwana gunu moja wa ntsohole. Angia Undzuani, ukasila wa Ndzuani. De mumulivisa ola douane. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Komori fini, fini, fini. C'est fini, fini, fini.